Deputadu Fretilin konsidera atu diversifikasaun ekonomia presiza mós haree lei investimentu no hamenus burokrasia. Deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco husu governu atu haree lejizlasaun sira ne'ebé mak iha, liuliu lei ba investimentu no mós burokrasia sira iha instituisaun Estadu, atu nune'e bele fasilita entidade hotu halo servisu ho di'ak hodi diversifika ekonomia iha rai-laran. Deputadu informa asuntu ne'e ba GMN relasiona ho xefe governu nia diskursu ne'ebé hateten, iha tinan oin governu sei foku ba diversifikasaun ekonomia. Diversifikasaun buat boot-boot ne'e, ita hein katak ita tama ASEAN ona. Lei investimentu rai-laran nian bele halo, bele atrai. Mas lei investimentu mós liga tenke rai, estatutu rai. Estatutu rai ne'e tenke klaru. Estadu ne'e iha rai ka lae, privadu ne'e halo nusá. Jadi ita labele dehan Estadu nian mesak de'it, mas privadu mós iha rai. Agora, por ezemplu, ida-ne'e maka regras maka bele dada mai, depois aban-bainrua ema atu harii karik investimentu ne'e regras mós labele, burokrasia barak demais. Ke regras e burokrasia barak demais. Entaun iha Ázia ne'e barak mak regras simples, sira halai hotu ba Ázia, ba nasaun 100 ne'e. Ita 100, 100 ne'e, nia regras ne'e simples liu, ema halai investimentu ba liur. Tanba ema rai-luan tan, ita ne'e rai uitoan de'it ne'e, rai barak. Oh, paling tasi mak barak. Ne'ebé, ha'u hanoin, promesa ne'e, promesa ne'e. Iha sorin seluk, CNRT konsidera ho planu governu atu estabelese Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste, bele fasilita setór privadu nasionál hodi hadi'a ekonomia iha rai-laran. Polítika ida diversifikasaun ne'ebé mak nonu governu tau iha OJE 2026 ne'e, ha'u hanoin ne'e la'ós retórika de'it. Ita-boot sira haree meius ida maka governu tau ona osan 50 milhões ne'ebé maka sei harii Banku Dezenvolvimentu Timor-Leste, ne'ebé mak iha tinan 2026 ne'e ita komesa harii ona banku ne'e, husi banku ne'e bele apoiu ona kréditu ba ita ninia maluk timoroan sira, liuliu governu sei tau foku ba iha ita ninia setór privadu sira. Husi osan ida-ne'e, nia komesa bele halo ninia servisu iha terrenu, bele hatama ita-nia ema sira ba servisu, liuhusi kréditu ne'ebé mak nia halo, ida-ne'e parte ida husi ita tau ona halo diversifikasaun ekonomia. I governu mós tau osan ida ketak própriu ba setór privadu, ha'u hanoin kuaze ho totál 24 e tal milhões, ne'ebé mak governu tau duni iha OJE ne'e rasik, osan ne'e atu fasilita ita-nia setór privadu sira-nia atividade hotu kedas. Proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ho lema Investe iha Transformasaun Nasionál, Integrasaun Rejionál no Dezenvolvimentu Inkluzivu, ne'ebé reflete governu dasia nia vizaun atu hametin ekonomia nasionál no hadi'a prestasaun servisu públiku ba sidadaun sira. Tanba ne'e proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan oin ho valór dolar amerikanu biliaun 2 resin, ne'ebé aloka ba saláriu vensimentu besik tokon 500, bens no servisu liu tokon 400, kapitál dezenvolvimentu tokon 400 resin, kapitál menór liu tokon 32, no transferénsia públika tokon 800 resin. Adairto Ximenes, Celina Lopes, GMN.